Украинӑран куҫса килнисене Чӑваш Енре пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри Заимка сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс, Созвездие ача-пӑча лагерӗ, Белые камни физкультура центрӗ. Ҫавнашкал пурӗ 10 учреждени 350 ҫынна йышӑнма хатӗррине пӗлтернӗ. Унччен маларах республикӑра Украинӑран куҫса килнисен йышӗ 186-ччӗ. Паянхи канашлура вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерес тата вӗренӳ ҫулне хатӗрленес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем яланах хӑйсен ӗҫченлӗхӗпе, йывӑрлӑхра пулӑшма тӑрӑшас туртӑмӗпе палӑрса тӑнӑ. Украинӑран куҫса килнӗ 133 ача авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкула кайма хатӗрленеҫҫӗ. Вӗрентекенӗсемпе, класри ачасемпе вӗсем паллашнӑ ӗнтӗ. Парта хушшине ларса пӗлӳ илме те кӑмӑлӗсем пур. Ручка, тетрадь, пенал, кӑранташ йӑлтах пур. Ырӑ чунлӑ ҫынсем пулӑшнӑ. Ача садне ҫӳрекенсен шӑпине те ҫӑмӑллатма палӑртнӑ. Тӳлев хакӗ 2000 тенкӗпе танлашать. Ашшӗ-амӑшӗ тӳлеймеҫҫӗ. Ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Украинӑран куҫса килнӗ ачасем хӑйсене ыттисенчен уйрӑм мӗскӗннӗн туймалла мар, терӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Раҫҫейре Украинӑран куҫнисен 4 процентне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Свердловск, Ростов облаҫӗсенче тата Пермь крайӗнче ку ыйтупа ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ. Челябинск облаҫӗнче пурӑнакан Украина ҫыннисем, шел пулин те, ӗҫе вырнаҫма васкамаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак кӑтарту 20 процентпа танлашать. Кунта кашни пиллӗкмӗш ҫын хӑйне валли ҫӑкӑрлӑх укҫа ӗҫлесе илме пултарать. Чӑваш Енре ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 1360 ваканси пур. Вӗсенчен 1300-шӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр сӗнеҫҫӗ. Вӑтам шалу 13 000 тенкӗпе танлашать. Ытларах ҫӗвӗҫсем, хура ӗҫрен хӑраманнисем, ял хуҫалӑхра тӑрӑшас тӗллевлисем кирлӗ. Украинӑран килнӗ тухтӑрсемпе инженерсем юратнӑ профессирех юлас тӗллевпе хӑйсем те пулӑшу ыйтнӑ. Ун пеккисем 200 ҫынна яхӑн. Профильлӗ министерствӑсене тата предприятисене хастартарах хутшӑнма сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика.